Аҽгәаратәи абжьаратә школ ахыбра еиҭашьақәыргыланы ахархәарахь ирырҭеижьҭеи шықәсқәак роуп иҵуа. Иара ҟаҵоуп ҳаамҭазтәи ашәага-загақәа ирықәшәо. Араҟа аҵара рҵоит 110-ҩык ашкол хәыҷқәа. Аҵара процессгьы акыр иманшәаланы имҩаԥысуеит. Шықәсқәак раԥхьа ари ашкол аҿы ари аҩыза аҭагылазаашьа рымаӡамызт. Анхарҭа ҩнқәа ҩба рҿы убас рҭагылазаашьа бааԥсны иҟан, аха иахьа Анцәа иџьшьаны, ҳаамҭазтәи аҭахрақәа ирықәшәо ашкол хыбра рзыҟаҵоуп. Иахьа ашкол арҵаҩцәа зегьы ирылшо зегь ҟарҵоит, изызҳауа аҿар аԥсыуа ҵасла иаҳҳәо, ус иаҳҳәар азин ҳамоуп, аԥсыуа ҵасла рааӡараҿы. Ас еиԥш аныҳәа ари ашкол аҿы имҩаԥыргеит раԥхьаӡа акәны. Иазгәаҭатәуп иара амҩаԥгара акыр ҭакԥхықәрала ишазнеиз. Ачысхқәа рцәыргақәҵа иалагаанӡа ашкол хәыҷқәа еиҿыркааит еиуеиԥшым ақәгыларақәа, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, инарыгӡеит ашәақәа. Анаҩс ииасын аныҳәа ахадаратә хәҭахьы. Араҟа алагарҭатә класс инаркны 11-тәи аҟынӡа идырхиеит аишәақәа. Дара ҩычан еиуеиԥшым аԥсуа чысхкқәа рыла. Аҭыԥ аҟны иҟарҵон аџьынџьыхәа, ируан аилаџь. Ацәыргақәҵа иалахәыз зегьы алшара рыман ахаамыхаақәа ргьама абара. Абра класс-классла ижәбоит, азыҟаҵаратә класс инаркны, 11-тәи акласс зегьы рҟынӡа дара рхатәы кәакьқәа рымоуп, рхатәы амарҭқәа ааргеит. Сгәы иаанагоит, иарбанзаалак аныҳәа, ақыҭа азыҳәан, ари шьаҿак ԥхьаҟа цароуп. Ауаҩы игәалаҟазаашьа шьҭызхша џьара минуҭк иадамхаргьы, џьара аамҭа хәыҷык ԥшааны, имга-имцарак иалагӡаны, ныҳәак аҟаҵара еицҳалшазар, ахәыҷқәа ирылшазар, аҭаацәа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Абарҭ зегьы ирылшазар, гәахәа дуроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ибарақьаҭу ҭагалан иамшныҳәоит Аԥсны иқәынхо ҳауаажәлар зегьы ирыдысныҳәаларц сҭахуп. Абри аҩыза аныҳәа иахьа абра ихацыркуп. Ас еиԥш аныҳәа амҩаԥгара азгәаҭоуп араион егьырҭ ашколқәа рҿгьы. Аҵараҟәша аусзуҩцәа ражәақәа рыла, иахьатәи аныҳәа мҩаԥысит ҩаӡара ҳаракыла. Сынтәа аҿамаҿ иҭаргало зегьы гәырӷьа-чысны иҟаларц, аамҭа бзиа, аҭынчра Анцәа иҟаиҵааит, зегь рыла еиҿкаауп, даараӡа ижәбоит, шәылала ижәбоит, шаҟа рџьабаа адырҵаз ахәыҷқәа зегьы гәык-ԥсыкала, аҭаацәа рыдгыланы абас аныҳәа гәырӷьахә еиҿыркааит. Абас ала аныҳәа иалахәыз еиԥырҵуан агәалаҟазаара бзиа рыманы. Алиас Қәырсаиа, Аруна Чагәаа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.